Ku ngangkat jari penuh enggau puji Ke Iya ti tinggi. Aku belagu lah pengidup Tuhan ba atiku. Ku ngangkat jari penuh enggau puji Ke Iya ti tinggi. Aku belagu lah pengidup Tuhan ba atiku. Ku enggai nyembah Tuhan bukai Semina nuan siku aja. Tuhan dikerindu aku. Pengasih nuan amat besai ngagai nuan aku mai pemeri ati. Ku ngangkat jari penuh enggau puji Ke Iya ti tinggi. Aku belagu lah pengidup Tuhan ba atiku. Ku enggai nyembah Tuhan bukai Semina nuan siku aja. Tuhan dikerindu aku. Pengasih nuan amat besai ngagai nuan aku mai pemeri ati. Oh, ku ngangkat jari. Oh, penuh enggau puji Tuhan. Ku enggai nyembah Tuhan bukai Semina nuan siku aja. Tuhan dikerindu aku. Pengasih nuan amat besai ngagai nuan aku mai. Pengasih nuan amat besai ngagai nuan aku mai pemeri ati. Ngagai nuan aku meri pemeri ati. Shalom enggau selamat pagi menyadi dalam nama Tuhan kitai Yesus Kristus. Pagi tu aku deka ngelaluka kitai kelebih agi penatai kitai ti ulih sama-sama besembiang enggau kami maya atur sembiang Spiritual Communion ari Ista Keempat. Alleluia! Kristus udah angkat idup baru ari mati. Kitai sama-sama nyebut sampi penuchi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan. Semua ti ka deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peregam ati kami oleh Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus. Ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sembiang pengesal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak tunggal Iya, Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai soh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Kitai sama-sama nyebut. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega. Kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peregam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas. Awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa, kasih ke kita, ngampun, lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Muliaka Allah Taala ti endur ti pemadu tinggi. Selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah, Raja serega. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih soh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai. Tuhan Allah, Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk mua ke kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti pemadu tinggi, Tuhan Jesus, sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amin. Sampi diletak ke minggu keempat Easter. Allah ti Pemadu Bekuasa, Anak Nuan Jesus Kristus nya pengangkat ari mati enggau pengidup. Angkatka kami, ti bisi pengarap ba Iya, ari pemati dosa ngagai pengidup ti lurus, awakka kami tau ngiga utai ti di atas, ti alai Iya diau enggau Nuan, enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku. ari diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Injil Kudus ti ditulis Saint John bagi 10 berengkah dibacha ari ayat 11 ngagai 18. Aku tu pengibun bedus ti badas. Pengibun bedus ti badas nyerahka nyawa diri ke bedus. Orang gaji ke ukai pengibun bedus sereta ukai bempu bedus, ninggalka bedus lebuh iya meda ukui kampung datai, lalu ukui kampung nerekam raban bedus lalu mambarka sida. Orang gaji nya rari laban orang gaji endang enggai ibuhka bedus nya. Aku tu pengibun bedus ti badas. Aku ngelala bedus aku, lalu bedus aku ngelala aku, baka Apai ke ngelala aku, lalu aku ngelala Apai. Lalu aku nyerahka nyawa aku ketegal sida. Aku bisi bedus ti bukai ti ukai ari raban tu. Aku enda tau enda mega mai sida, lalu sida deka mendingka nyawa aku. Nya alai sida deka nyadi siti raban enggau siku aja pengibun. Nya meh kebuah Apai rinduka aku, laban aku nyerahka nyawa diri, lalu ngambi nyawa nya pulai baru. Nadai orang ulih ngambi nyawa aku ari aku. Aku nyerahka nyawa aku ari peneka aku empu. Aku bisi kuasa nyerahka iya. Lalu aku bisi kuasa ngambi iya pulai baru. Aku udah nerima pesan tu ari Apai aku. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Di dalam nama Allah Taala Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Rambai jaku aku ke sekali tu iya nya, Jesus Kristus orang Nazaret, pengibun bedus ti badas. Nama kebuah iya dikumbai badas? Nama pemadas pengibun bedus ari Nazaret tu? Nama pengawa ti udah dikereja pengibun bedus ari Nasaret tu ke dunya enggau ke mensia? Kelimpah ari ke begelar pengibun bedus ti badas, Jesus Kristus mega diberi mayuh gelar-gelar bukai. Dalam bup Pemandang bagi 22 ayat 13, iya begelar Alfa enggau Omega, Iya ti pemadu dulu enggau pengabis dudi. Ti pun enggau pengujung. Dalam surat ti keterubah ari Saint John bagi dua ayat satu, iya begelar penyaup ke bejaku ngagai Apai ngarika kitai. Dalam surat ngagai orang Hebrew bagi 12 ayat dua, iya ke ngemunka lalu ngaga pengarap kitai nyadi pemadu badas. Dalam surat pasal Kereja Rasul bagi empat ayat 27 enggau ayat 30, iya begelar nembiak Nuan ti kudus ti udah dipilih Nuan. Tu sekeda ari nama-nama ti diberi ngagai Jesus. Siti-siti nama tu mandangka pendiau enggau pengawa iya. Pengawa pengibun, iya begulai enggau jelu tupi iya, nyaga sida siku-siku ari ukui kampung enggau utai bukai ti tau ngemediska sida sereta netapka sida chukup makai lalu makai pemakai ti enda berachun, chukup ai diirup. Dalam bup Pemungkal, penulis bup tu nulis, Tang Noah ngelantangka ati Tuhan. Iya nadai penyalah, iya siku aja ke lurus lebuh rambau iya kelia. Iya dia begulai sejalai enggau Allah Taala. Tang semua orang bukai jai magang di mua Allah Taala. Bup Pemungkal bagi enam ayat semilan ngagai ayat 11. Semina nuan, Noah, siku aja dalam dunya tu ti ngereja utai ti ngena, bagi tujuh ayat satu. Nama utai ti udah dikereja Noah ti ngasuh ati Tuhan Allah Taala lantang? Ayat 22 bagi enam madahka, Noah lalu ngereja semua utai. nitihka asuh Allah Taala. Iya diasuh Allah Taala ngaga sebuah bandung ngena kayu ramu ti manah. Iya lalu ngereja semua utai nitihka asuh Allah Taala. Allah Taala Noah pengibun ti pemadu badas. Noah bedus ti nangika pengibun iya. Bedus-bedus ke bukai, runding sida seruran jai lalu ngereja mayuh macham penyai. Noah, laban iya ngasika Tuhan Allah Taala, ngereja semua utai nitihka asuh Allah Taala. Allah Taala madah, Bai semua kita sebilik tama ngagai bandung nya. Bai enggau nuan tujuh pasang ari semua bansa jelu ti tuchi, tang semina sepasang aja ari semua jelu ti enda tuchi. Bai mega tujuh pasang ari semua bansa burung. Noah lalu ngereja semua utai nitihka asuh Tuhan. Bagi tujuh ayat satu ngagai lima enggau ayat 16. Baka Allah Taala, pengibun ti pemadu kudus, ti pemadu badas, Noah mega nyadika pengibun ti manah ke sida sebilik. Laban Noah amat ngasika Allah Taala, sida sebilik diselamat ari besai ti besai, ai bah ti besai. Noah lalu pansut ari bandung nya sama enggau bini iya enggau anak iya sereta enggau bini sida. Semua jelu enggau semua burung pansut magang ari bandung nya nitihka bansa sida empu. Bup Pemungkal bagi lapan ayat 18 ngagai 19. Allah Taala ngaga sempekat enggau Noah, enggau peturun iya ti nangkanka iya sereta enggau semua utai ti pansut ari bandung sama enggau iya sehari nya. Ku Allah Taala, Ngena sempekat tu, Aku besemaya enda agi ngerusak dunya enggau semua utai ti idup di dunya ngena ai bah. Allah Taala ngaga sempekat. Enda agi ngerusak dunya enggau semua utai ti idup di dunya ngena ai bah. Allah Taala ngaga sempekat enggau Noah, mensia ti disebut Allah Taala, iya nadai bepenyalah, iya siku aja ke lurus lebuh rambau iya kelia. Iya dia begulai sejalai enggau Allah Taala, tang semua orang bukai jai magang di mua Allah Taala. Allah Taala besemaya ngaga sempekat enggau murid Iya. Allah Taala ngaga sempekat enda agi ngerusak dunya enggau semua utai ti idup di dunya enggau mensia ti sebaka pendiau enggau pengidup Noah. Allah Taala ngaga sempekat enggau mensia di dunya enggai ngerusak nembiak Iya ngena pemati ke belama-lama iya. Penatai Iya, pemati Iya, enggau pengangkat Iya ari mati diletak Allah Taala. Awakka di dalam Iya, semua ti ngasika Iya, ti arapka Iya, enda diakim, tang kena enda kena ukum, tang udah meraka ari pemati ngagai pengidup. Jesus Kristus orang Nasaret, ti diadaka Maria Dara Tuchi, iya siku aja pengibun ti pemadu badas, ti pemadu lurus. Jesus Kristus ukai semina pengibun ti badas, iya pengibun badas ti nyerahka nyawa diri. Iya, aku nyerahka nyawa aku ari peneka aku empu. Nadai udah bisi pengibun ti sebaka enggau iya ari kelia-lia iya datai ngagai sehari tu. Iya pengibun ti enda berunding kediri empu aja. Munyi ku iya empu dalam sampi iya ngagai Allah Taala ba Bukit Kana, Apai, enti Nuan deka, ambi mangkuk tu ari aku, ukai nitihka peneka aku empu, tang awakka peneka Nuan nyadi. Luke bagi 22 ayat 42. Ketegal ke ngasika peneka Allah Apai, ketegal ke pengasih Iya Anak mensia, pemedis endang enda dikira, enda dikibuhka Iya. Jesus pengibun bedus ti badas. Iya enda baka orang ke digaji ngibun bedus, iya bempu bedus nya. Orang ke digaji, sida rari ninggalka bedus ti dijaga sida lebuh meda ukui kampung datai. Sida rari laban bedus nya ukai enggi sida, sida endang enggai ibuhka bedus nya, ku jaku Tuan Jesus. Jesus Kristus pengibun ti badas. Iya pengibun ti badas ti nyerahka nyawa diri ketegal bedus iya. Iya enda rari tauka ninggalka bedus nya lebuh meda ukui kampung datai. Jesus Kristus pengibun ti ngelala bedus diri. Aku ngelala bedus Aku, lalu bedus Aku ngelala Aku, baka Apai ke ngelala Aku, lalu Aku ngelala Apai. Jesus ngelala laban Iya rinduka bedus Iya. Iya ngelala laban Iya semampai beperening selalu betundi enggau sida, selalu bekelingi enggau sida. Iya ngelala ni bagi bedus ti enda bepengerai, sida ke takut, sida ke manchal, sida ke jai, semua nya dikelala iya magang. Dikelala iya magang ulah sida siku-siku. Ku Jesus, Aku ngelala bedus Aku, lalu bedus Aku ngelala Aku, baka Apai ke ngelala Aku, lalu Aku ngelala Apai. Jesus Kristus pengibun ti badas. Iya ngelala bedus ti enggi Iya. Kitai tu bedus ti dijaga Iya. Tang agi mayuh bala bedus pengibun siku ti badas tu lalu enda ngelala pengibun diri. Sida agi tesat, agi agi bela bejalai ngatika diri, bejalai diiring ulih penemu dunya enggau mensia. Ketegal runding ti diperintah ulih penemu munsuh Allah Taala, enda berasai sida munuh Iya ti pun pengidup. Peter besaksi, penuh laban Roh Kudus bejaku ngagai sida ke megai perintah, sida tuai bansa, sida pengajar adat, imam besai, Anas, Kaipas, Kaiapas, John, Alexander, enggau sida ti bukai ke ari ruang bilik imam besai tau dipeda kitai ba surat pasal Kereja Rasul bagi empat ayat lima ngagai 11. Ku Peter besaksi, Awakka semua kita nemu, lalu awakka semua orang Israel nemu, orang ke bediri di mua kita ditu diatu, udah digeraika ulih kuasa nama Jesus Kristus orang Nasaret, ke udah diregang kita, lalu udah diangkatka Allah Taala idup baru ari mati. Jesus nya meh batu ti ditulak kita ke tukang rumah, tang udah nyadi batu ti pemadu beguna. Peter ulih saup Roh Kudus bejaku enggau terang besaksi madahka orang ke enda ulih bejalai kenyau ari iya ada nya udah digeraika ulih kuasa nama Jesus Kristus orang Nasaret, ke udah diregang kita lalu udah diangkatka Allah Taala ari pemati. Easter nya hari ti dikena Kristian ngemulia Allah Taala ketegal pengangkat Tuhan Jesus ari mati. Iya udah diangkatka Allah Taala idup baru ari mati. Peter besaksi di rumah Kornelius, siku pemesai soldadu ke badas sereta nangika Allah Taala, lalu dibasa semua orang Judah. Ku iya, Kami udah meda semua utai ti udah dikereja Iya di menua Judea enggau di Jerusalem. Udah nya, sida munuh Iya. Sapa munsuh Tuhan Jesus? Sida munsuh Iya, ku Peter. Sapa sida tu? Penulis-penulis Injil nulis, Judas datai. Mayuh amai orang ke betangkinka pedang enggau bebaika pemalu datai ngagai iya enggau Judas, ari asuh sida tuai imam enggau sida tuai bansa. Sida mansang ngagai megai iya lalu nangkap iya. Sida mai iya ngagai rumah Imam Besai Kaiafas, alai sida pengajar Adat enggau sida tuai bansa udah begempuru. Imam Besai bejaku, Iya udah bejaku busung, nama kebuah kitai begunaka saksi bukai? Kita empu baru udah ninga iya bejaku busung. Baka ni ku penemu kita? Sida lalu nyaut, Iya patut dibunuh. Sida ngeludah mua iya, malu iya, sekeda nampar iya. Nya alai kitai nemu, sapa sida tu ke munsuh Tuhan Jesus. Pagi nya, munsuh semua tuai imam enggau sida tuai bansa lalu begigaka chara munuh Jesus. Sida nanchang iya, mai iya pansut lalu nyerahka iya ngagai Gabenor Pilate. Tang Allah Taala ngangkatka iya ari mati ba hari ti ketiga, ku Saint Peter, lalu ngasuh iya pegari ngagai kami ke udah dipilih Allah Taala nyadi saksi, ke udah makai ngirup enggau iya, udah bekau iya ke angkat ari mati. Jesus udah angkat idup baru. Iya udah pegari lalu begulai enggau murid iya. Iya lalu pegari di mua Peter, di mua semua sida ke 12 iku, di mua lebih 500 iku murid iya sereta sekali. Di mua James, di mua semua sida rasul, iya mega pegari di mua aku, ke enda salah maya. Ke ada salah maya. Diselamat dipilih nyadika saksi pengangkat Tuhan Jesus Kristus. Pengada, pemerinsa, pemati, pengangkat iya ari pemati sereta pemulai Jesus ari dunya tu ke semua mensia. Baka nya mega berita pasal selamat enggau pengampun ari dosa di dalam Jesus Kristus mega ke semua mensia di dalam dunya tu. Nya alai semua ti udah arap, ti udah ngelala, ti udah alai iya pegari, nyerahka diri, udah dipilih nyadika saksi pengangkat Jesus Kristus. Jesus nya meh batu ti ditulak kita ke tukang rumah. Tang udah nyadi batu ti pemun ti pemadu beguna. Gerija Tuhan di di serata endur enggau di sebarang maya endang nyadika saksi Tuhan. Iya enda bejakuka utai bukai semina Tuhan Jesus aja ti penyelamat dunya. Munyi ku Saint Peter, Pengelepas semina ditemu dalam orang siku aja, laban nadai nama bukai di baruh langit ti diberi ngagai mensia ti ulih nyelamatka kitai. Surat Pasal Kereja Rasul bagi empat ayat 12. Penulis surat ngagai orang Hebrew bagi 10 ayat 4 ngagai 7 madah, Laban darah sapi enggau darah kambin enda ulih muai dosa. Nya kebuah, lebuh Kristus datai ngagai dunya tu, Iya bejaku, Nuan enda begunaka piring enggau pemeri, tang Nuan udah nyediaka tubuh tu, tubuh ke Aku. Nuan enda rinduka piring tunu enggau piring pengampun dosa. Udah nya aku bejaku, Tu aku, O Allah Taala, sedia deka ngereja peneka Nuan, munyi ti udah ditulis pasal aku dalam bup Adat. Menyadi, kitai datai, kitai udah diselamatka, lalu udah dipilih Allah Taala, awakka kitai nyadi saksi pasal penalam pengasih Allah Taala di dalam Tuhan kitai Jesus Kristus. Pengawa tiap iku murid besaksika Tuhan Jesus awakka semua bekelala enggau Iya sereta dikelala Iya. Jesus madah, Aku bisi bedus ti bukai ti ukai ari raban tu. Aku enda tau enda mega mai sida, lalu sida deka mendingka nyawa Aku. Nya alai, sida deka nyadi siti raban enggau siku aja pengibun. Tu tanggung pengawa ti udah diberi Jesus ke kitai, mai sida mendingka nyawa Iya, nyawa Aku. Nya alai bala menyadi, buka meh mulut kitai. Awakka orang ke bedau ngelala Jesus Kristus tau tedingaka nama Iya ti pemadu badas. Nya kebuah Iya datai ke dalam dunya tu, awakka Iya dikelala sereta didinga. Kitai sama besampi awakka maya Hari Easter tu, kitai meri diri nyadika perengka nyadika keresa Allah Taala, ngambika mayuh agi orang ngelala, mayuh agi ga orang nyembah Allah Taala begulai enggau nuan enggau semua orang ti arap di serata dunya tu. Di dalam nama Allah Taala Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Batang pengarap Kristian, kitai sama-sama nyebut, Kami arapka Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang, diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga, Iya diangkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Ruah Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amin. Aram kitai sama-sama nyedia diri kitai dalam sampi pinta. Tuhan oleh pengasih Nuan. Allah Taala ti pun selamat, ti udah ngangkatka Jesus ti Tuhan kitai. Iya ti pengibun besai kitai ti domba Iya, ngasuh kitai ngereja enggau betul semua pemanah nitihka peneka Iya. Apai kami ti Pemadu Bekuasa, kami besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Nuan ba kami, taja pan enda betunga mua ba pangan diri tang digempung dalam pengasih Nuan ti pemadu besai dalam tiap endur kami begelumu besembiang baka ke pagi tu. Kelebih agi kami ngingatka diri kami ulih pengangkat Jesus Kristus Tuhan kami ari pemati udah merika kami pemenang sereta merika kitai Pengandal enggau selamat dalam pengarap kitai. Tuhan ulih pengasih nuan. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ninga ke sampi kami ti minta dalam pengarap kami dalam Anak Nuan, Yesus Kristus ti nyadi jalai, pemendar enggau pengidup kami mensia ti taluk Enggau perintah Nuan ba dalam dunya tu. Ngajar kami, awakka kami ukai semina ninga tang adu iya dalam pengidup kami maya kami nyadika domba Nuan. Tuhan, ulih pengasih Nuan, kami besampi nengahka pengerindu Nuan, awakka Nuan ngibun sereta ngeringka semua tuai pengarap eklisia Nuan, bishop, padri, semua sida bukai ti udah dipilih Nuan ngenataika berita manah, ngajar lalu ngansak mensia inginka pengidup meruan. enggau likun sama Nuan ti menua serega. Dalam diocese kami tu, kami minta pengasih Nuan ngering sereta ngiring sereta ngeringka Bishop Donald Jude enggau sapit iya, Bishop Nelson Ugas, semua padri enggau semua sida pengetau bukai Nuan. Di Gereja Saint Columba tu kami besampika Archdeacon Stanley Bunseng, Father Billy, Father Josh, Father Augustine, sida deacon, subdeacon, lay readers, enggau raban gereja ti bukai. Kami mega deka nyerahka semua ministri pengawa gerija ngagai iring nuan. Semua orang Kristian dalam parish tu awakka pengarap sida enda lemi tang kering belama nengahka jaku nuan ti pemadu bekuasa. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring semua menua kami tu Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengerurus enggau pemaik awakka mensia tau bebasa ke pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke pengutung semua. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta orang ti diau semak enggau kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Tuhan ulih pengasih nuan. Kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau ruh. Kelebih agi maya tu kami ngingat ke pemedis sida dalam runding ati kami. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penyusah, lalu berika sida pengaga ati ti datai ari Nuan Kediri Empu. Dinga mega ke kami lebuh kami ngingatka sida ti udah nadai ketegal ke pengarap ke Kristus. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam Perintah Nuan ti meruan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Columba enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Kitai sama-sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama-sama nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Keran Nuan ti empu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Allah Taala ti pun selamat, ti udah ngangkatka Jesus ti Tuhan kitai, Iya ti pengidup besai kitai ti domba Iya, ulih darah ti kena nanggam sepemekat baru, ti meruan belama-lama, ngasuh kita ngereja enggau semua pemanah nitihka peneka Iya, lalu ngereja mega ba kitai barang utai ti dikeda ti deka Iya. Lalu berekat Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Ruah Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai bari-ari. Amen. Pulai kita dalam selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala. Haleluya, haleluya. Penampak mulia Nuan, O Tuhan. Manchar ke terang ngelingi aku. Ku ngasai nuan bisi ditu. Nuan ngeringka semengatku. Aku deka belama diau enggau nuan. Penampak mulia Nuan, O Tuhan, Manchar ke terang. Ngelingi aku. Ku ngasai nuan bisi ditu. Nuan ngeringka semengatku. Aku deka belama diau enggau nuan. Aku deka belama ditu. Ngasai ke pengerindu nuan. Aku deka lama ditu meda pemanah mulia nuan Tuhan. Penampak mulia nuan, O Tuhan, Manchar ke terang ngelingi aku. Ku ngasai nuan bisi ditu, Nuan ngeringka semengatku. Aku deka belama diau enggau nuan. Aku deka lama ditu ngasai ke pengerindu nuan. Aku deka lama ditu meda pemanah mulia nuan Tuhan. Aku deka lama ditu ngasai ke pengerindu nuan. Aku deka lama ditu meda pemanah mulia nuan Tuhan. Meda pemanah mulia nuan Tuhan. Meda pemanah mulia nuan Tuhan. Aku deka lama ditu ngasai ke pengerindu.